Ndimela ngithobela sanibonani ibhotani lotshani absheng zidresha nezidreshakazi kaNonkwenkwezi. Ninjani izihlobo zam? Thokozani, camagu, makhosi amakhulu, izinto ezinkulu bayede lisedi khanya. Hlala nam ndihlale nawe ungashengi ungandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku ndingayinto na ngaphandle kwakho. It's your mama Nonkwenkwezi, low storage njani kaloku. Let's hope ayizundishiya halfway. Anyway, guys, I thought let me come back. Ndinigqibele kudala. I haven't posted in more than 3 weeks or a month, if I'm not mistaken. Good busy, guys. But yeah, masigqibele ngezizathu. Let me talk about itopic yanamhlanje. Namhlanje ndifuna sithethe ngeendidi zempahla yokusebenza. Ndithetha ke impahla yasebuhlanti, ibhokhwe, inkomo, igusha, njalo njalo. Even nenkukhu, for that matter. Yintoni esiyiphalazela igazi siliphalaza ngento ekumila kunjani phantsi kwezizathu ezithini, and isikhalo ukuze sifumane ubunzima kumsebenzi wekhaya suzibe kuthini, kuqale kwathini kuqala. Impahla esiyisebenzisayo ukutsho ke inkomo, igalelo layo, ingabe iwulungele na umsebenzi? Wazi njani into yoba iwulungele umsebenzi? Umzekelo, inkomo le niyikhethele umsebenzi. Nantso ke into endifuna sithethe ngayo. Makhe siqale ngantoni? Masiqale ngenkomo, size ebhokhweni, size egusheni, siyotsho enkukhwini. Masiqale ngenkomo. Nazi izinto kufuneka uziqwalasele. 1, yazi into yokuqala into yoba zikhona iinkomo ezingakhaliyo ummo wazo. Inkomo nje enyamezelayo engenasikhalo, nokuba uyithenge nge-30,000 nakakade ayizukhala qha. Ibhramani umzekelo yinkomo engakhaliyo, yincame, sincame isikhalo sayo. Uba incwinile igqibile, yamkelani lo mncwino ke, sithi khalile. Ukubana ngaba nizawusebenza ngebhramani, yazini into yoba nizasisokola isikhalo saloo nkomo, iyanyamezela ummo wayo. Nefemeli ke andizuzazi ngamagama, kodwa zikhona iinkomo ozibonayo into yoba ezi ziyazalana nebhramani. Ndingatsho ndithi ke ifemeli yamabhramani, bazawuzazi ke abantu beenkomo ke. Nantsi enye into masiyiqwalasele, ifana nenkomo eze ngethongo, ze ethongweni mhlawumbi lowo aboniswe inkomo ebomvu, nina nihambe niyofuna inkomo ebhiskithi. Isenongakhali ngenxa yombala, nibe beniwubonisiwe umbala. Uyayiva? Niyitshintshe nina umbala, nidele isicelo. Isenongakhali loo nkomo. Iimpondo zenkomo. Inkomo, jonga iimpondo zayo. Inkomo enophondo lophukileyo, umzekelo, uba iimpondo zayo aziphelelanga kakuhle, iyakwazi ukungakhali nayo inkomo enjalo. Ngoba iimpondo zenkomo ziyathetha, sayithetha ngenye imini eyempondo, kodwa zijonge iimpondo zenkomo, mazibe ziphilile. Akho mntu ufuna ukwenzelwa umsebenzi ngesidalwa senkomo. Xa sikhetha inkomo yokusebenza, let us not go for the cheap grade. Uyayiva? Inkomo eyophulelweyo eniyithenge ngediscount ngenxa bineempondo ezophukileyo. Akho mzali unokwamkela isiphiwo esiqhwalelayo. Uyayiva ke ngoku? So masiliqwalasele ithongo, singalideli ithongo. 2, zinintsi eento ndizibalayo. Nantsi enye into, udidi lwenkomo. Bendithethile mos, udidi lwenkomo uyakwazi uza ngethongo. Umzekelo, ndakhe ndathonga mna kusithiwa inkomo emandisebenze ngayo kufuneka ibe ligwabe yaye ibe nesingca. Ndandingayazi kuba inkomo eligwabe yinkomo enjani, kodwa ndayifunda ngelo xesha. Ndahambe ndibuzisa, ndaxelelwa ke ngabaziyo into yoba inkomo eligwabe
inkomo yes ndingathi yesintu, andazi uba ndingayibeka kanjani. Inkomo engeyo mixed breed, inkomo ndiyazi uba ndingathi original kodwa ayiyo mixed breed, uyayiva. Umzekelo inguni, uyayibona inguni inkomo ndingathi inkomo yokuzalwa eAfrika, andazi uba ndingayibeka kanjani kodwa inkomo engazanga ngokumixwa, uyaunderstand. Ufumanise uba kuze ibreed yase-Australia yazodityaniswa neenkomo zase-South Africa kwaphuma loo breed, uyaunderstand. Zikhona iibreed ezintsha ngoku, uyaunderstand. So inguni umzekelo ibalwa kwibreed yegwabe. Igwabe yinkomo engaxutywanga, uyayibona ke ngoku. So liqwalasela ithongo xa kucelwe into ngolu hlobo icelwe ngalo, uba ikhangeleni ngolu hlobo ifunwa ngalo. Uba kufuna inkomo emhlophe, khangelani inkomo emhlophe. Uba kufuna inkomo ebomvu, khangelani inkomo ebomvu. Umbala wenkomo seyingelo thongo ke ngoku awunawuze usebenze ngenkomo emnyama ngaphandle into yoba lizila. Kuba lizila singayisebenzisa inkomo emnyama, kodwa uba yilo zila upha abantu abadala, inkomo nje nesikhalo, unawuze usebenze ngenkomo emnyama ngebala ubomi etywaleni. Futhi ke ndiyafuna ukuthi amagqirha aqwalaselane xa uzawusebenza emzini ngenkomo, yijonge kuqala. Thina ke bantu ndiyafuna ukuthi banamava, sifunde nzima nathi. Ukuya ebuhlanti uyowisa inkomo ungakhange uyibone yingozi leyo. Igqirha kuyanyanzeleka uba inkomo ibonwe kuqala ligqirha, yazi inkomo ozawusebenza ngayo into yoba ihlobo luni, ujonge nezimbo phambi komsebenzi. Zinintsi ke izimbo onozijonga enkomeni uthi ubone into yoba izimbo zayo iwuphilele na umsebenzi, uyayiva ke ngoku. Zikhona izinto enithi xa niyijonga inkomo amagqirha ayaphuma. Khona isiko kuthiwa masiyochamisa inkomo ngexesha elithile, kufuneka izenzile izimbo ezithile ngelaa xesha nisiya kuyo ngalo, uyayiva. Uba nexhala ke xa ingazenzanga ezaa zimbo, ithi loo nto leyo izawuba khona ingxaki, ifune umthandazo nokuba nimise ingqondo. Nokwamkelwa kwenkomo, inkomo iyamkelwa. Inkomo ethengwe emathileni iyamkelwa, kufuneka ikhululwe kwasemathileni. Ngeli xesha niyoyilanda laa nkomo funeka kuthethiwe ngumnikazi wenkomo, atsho uba uyayikhulula and futhi achaze phaa into yokuba le nkomo ibingakhonjelwanga msebenzi, ingahambi iyosebenza emathileni, mayiye kwaDlamini iyosebenza. Siyayikhulula thina amajwarha, maqwathi, whatever, uba ingaya uyosebenza koDlamini, ayishiyi ityala ngemva apha ekhaya. Xa nifika ke nayo kwamkhonjwa, nifika niyayamkela ngesiko lokwamkela, uyayiva. Kuyathethwa phezu kwayo, chazwe into yokuba ayiyo yomgquba, yeyentengo, ithengwe emathileni, ikhululwe emathileni. Umzekelo, ikhululwe emaqwathini. Siyayamkela ke ngoku thina singoDlamini. Amaqwathi kasithembisile into yoba bingakhange ityunjelwe emsebenzi, ngoko ke thina siyimisele into yoba umsebenzi wayo apha ekhaya kukuthi. Funeka niyixelele inkomo into yoba niyidingela ntoni, ningakhange nithethe nayo ilenothi lithi cwaka, because kaloku ayizazi uba ifela ntoni, sazi isono sayo, uyayiva. Sathini futhi, ndiphazanyiswa ngulo sisi udiniweyo apha phambi kwam. Bendisathini na? Oh, iyathiywa inkomo igama. Soze uwise inkomo engenagama. Andiyazi uba ndizawuthi bubutshivela bokuthini. Ngekhe ume phezu kwenkomo engenagama uthi uyipha abantu abadala. Yathiywa inkomo, yaye uba isuka emzini mayifike ifumane igama apha ekhaya, siyijike ibe yeyalapha. Uyayiva ke ngoku?
Nali ke linye icebo, xa sithi inkomo akwanelanga uba sithi ngoDumani Makhonjwa, Jabulani Makhonjwa, ngamaphi amagama enithi inkomo, Vumani, othongo livumile. Uyayiva ke ngoku? Khani ke nibuyise inkomo zotatomkhulu benu. Ukubana ngaba utatomkhulu wenu wabhubha esithi uzalisebenza eli tyala, umzekelo, eniphezu kwalo ngelo xesha, ukuba niyayazi uba kwakukho inkabi yenkomo yeyithanda, le nkomo nizawusebenza ngayo ngoba eli tyala nilisebenzayo lityala elishiywe ngutatomkhulu, khanithiye ngenye yezaa nkabi zakhe. Uyayiva ke ngoku? Ukuze aqonde into beli tyala nilibhatalela yena. Ukubana ngaba kwakukhona uvayimani apha ekhaya, mthiye nithi nakuvayimani okanye ubani ufayidukhwe okanye usweet mace, bale zasekhaya ke ngoku inkomo, oromani kwerini. Uyayiva? Ewe, vusani inkomo zoyihlobeni, ubabisekho ubuhlanti. Le yentengo masiyithiye sivuse ubuhlanti botamkhulu. Ndicinga uba sibuyele esintwini ke ngoko ngolo hlobo. Kodwa okubalulekileyo into yoba iyathiywa inkomo, ze sithi xa sijingisa itshoba layo sithi naliya itshoba likaromeyisi. Yayiva? Besiwisa inkomo bekuphi phakanene? Ematshaweni. Bekugoduswa igqirha ematshaweni kuqoboqobo uzanyokhwe. Inkomo yaphayana bekuthiwa ngubhospeliti Fondini. Yayiva? Unoqhogi. Uyayiva ke ngoku? Ecaba inkomo yomgquba. Uyayiva? Yathiywa kamandi, yayithiywa ngutate lakhaya esaphila, wathi ngubhospeliti. Ndizama ukuthi ke amagama enkomo ayathetha. Masingayi nje ngentlokothambo enkomeni singakhange siyibonise ukuyidinga kwethu ngokuthi siyiphi igama. Nantsi enye into, inkomo ebikade ikhonjelwe omnye umsebenzi, elinye ityala, laze elaa tyala alenziwa, ngoku niphinde nithathe kwale nkomo niyisebenzise kwelinye ityala, iyakwazi uthula uthi cwaka, ingakhali. Ngoba kaloku izazi yona ibekelwe umsebenzi uthile. Mhlambi bekuthiwe izawubuyisa utata lapha, ngoku siyayithatha sithi singenisa abantu abadala, siyaguqula ngayo okanye senze izihlwele, singenisa izihlwele, ithule ithi cwaka, ngoba yona izazi ikhonjelwe ntoni? Izazi ikhonjelwe ukubuyisa utata lapha. Naso esinye isizathu soba inkomo ingangakhali. Uyayiva? Sanuthetha le niphinde nithethe le, thethani into ibenye phezu kwenkomo. Inkomo iyakwazi uvala umlomo ngenxa yobuxoki benu nobuphixi-phixi benu. Uyayiva? Nantsi enye into enobangela uba inkomo ingakhali. Zeziphi ezinye izizathu kanene? Ya, masigqithe enkomeni, masehle siye ebhokhweni. Nebhokhwe bethuna niyamkelwa xa yomgquba ithengiwe emathileni. Funeka ikhululwe emathileni, kuchazwe phaa into yoba le bhokhwe siyayikhulula, ibingenamsebenzi. Mayiye ke ngoku kwamkhonjwa iyosebenza ityala. Fike emakhonjweni siyamkele. Thina ke ekhaya samkela ngebranti, but le branti siyirhabulisa ibhokhwe, ibranti. Uyayiva? Ukuze iguquke ibe yalapha. Futhi not ngale mini izawusebenza ngayo, kwaye nenkomo not ngale mini izawusebenza ngayo, funeka ilele ijike ibe yomgquba. Uyayiva ke ngoku? Nantsi enye into ngebhokhwe, zinintsi iindidi zebhokhwe, kukho amaseyibhokhwe njalo njalo. Uyayiva? Iibhokhwe ezisokolisayo nayo ibiseyibhokhwe libubhramane njengenkomo, iyakwazi unyamezela laa nto yebhokhwe. Uyayiva? Uyayiva ke ngoku? Ndiphantse ukuthi laa kaka yebhokhwe iyakwazi unyamezela laa nto. So be careful xa ukhetha ibhokhwe. Nazo iibhokhwe zihamba ngee-breeds zazo. Uyayibona ke ngoku? Zibe khona iibhokhwe kuthiwa nezitya umilimili. Ibhokhwe yesiko yibhokhwe ekhulele endle, etya endle. Uyayiva? Ezitya umnquma njalo njalo.
ibhokhwe eyezakeleyo ngoba sawufumana iyeza phaa kuyo, umswane wayo nenyongo yayo uphilile, into bungaliyeza. Hayi ibhokhwe etya umilimili yebhulu. Kodwa ke saba sathini ngoba ngoku kukho zona, umzekelo koomagqeberha azikho iifama, akho zintlanti thengiswa iibhokhwe zamabhulu. Uzawuthwani ke? Ziyavuma ngelinye ixesha kodwa ke ya andazi apha eyezeni. Yibhokhwe ke leyo. Nayo ibhokhwe ne, jonga iimpondo zayo ibhokhwe. Ibhokhwe eyinkabi mayibe nempondo. Ibhokhwe engenampondo iyahlebisa. Andazi uba uzawuthi wenza eliphi na isiko. Kodwa ke ibhokhwe nenkomo uba zinkabi kufuneka zikhalile. Igusha sisilwane apha esingakhaliyo, asinasikhalo kakade. Yaye ke iyasetyenziswa kwisiko elingadingi sikhalo. Umzekelo mna phaa ekhaya kwamkhonjwa, imbeleko yasekhaya yigusha. Ekhaya kungcamiswa ngegusha. Ekhaya kojiswa ngegusha. Kweminye imizi ke yibhokhwe. Kuthiwa ke imizi ayifani, ifana ngeentlanti kuphela. Phelele apha igusha, andilazi linye isiko legusha. Ayinasikhalo, asinawuthi camagu ngenxa yoba kukhala igusha. Senje uba umsebenzi wayo nje kuba umntu ashwame qha lamkhono, kuphelele apho. Ayikho enye into engaphaya egusheni. Enkukhwini ke ngoku, masiye enkukhwini. Inkukhu nayo kuyaxhomekeka, ngelinye ixesha uthongile ukuba lese inkukhu mos uyisebenzela amasiko amancinci ukubambisa, awukabi nawo amandla. Uyeva mhlawumbi wenza umxhomo, uyaxolisa, uyangxengxeza okanye uyabulela, but awukabi nawo amandla ogoduka uye ekhaya uyokwenza umsebenzi opheleleyo, ukhaba ubambisa ngenkukhu. Nayo ke inkukhu lumkela, sukusebenzisa inkukhu emnyama uxhoma okanye ubulela okanye ungxengxeza. Sukusebenzisa eza nkukhu yini lama zintsinona nkukhu. Kuthiwa yintoni amagadi, yintoni? Laa nkukhu emhlophe. Amadamdam, mahadada. Uyayiva? Zikhona izinto ongenawuzenza. Umzekelo, uba mna ndithi ndifuna ukukuvasa ishwangusha njalo, ndifuna inyongo yenkukhu mhlawumbi nomswane wayo. You understand? Andifuni inkukhu ebihlala ehokweni, ndifuna inkukhu ebihlala apha phandle, i-free range ukutsho. Uyayiva? Inkukhu yesiXhosa ukutsho. Yiyo ke inkukhu endinosebenza ngayo. Hayi inkukhu ehlala ehokweni, inyongo yayo mna ayinawuze indenze le nto ngoku nokwam. Ndicinga uba mandikume kuloo ndawo ke, uyeva? Nawutsho ke ubana ngaba nifuna sinabe kule topic, but ndizawuma kuloo ndawo. Sawuva ke ii-comments, nawukongeza ke nani enizaziyo. You understand? Kaloku nam andazi yonke into ekugqibeleni. Otherwise, guys, I am in Port Elizabeth. I'm in Algoa. I'm available from today until Sunday. I'm here, and I don't know if I should tell you why I'm here, but I was here, guys. I'm applying for a visa. I am invited to attend a world conference in the UK, United Kingdom. I will be joining. It's the World Council of Churches. I will check for you guys, but you know, I'm invited as what? A spiritual advisor? Yeah. Otherwise, yes, boni levels ziyanyuka. Senditshuba nani niyayibona mos. Thank you for your support, guys. If people abroad uyayiva bakwazi ukundazi, it's because of your support. I'm growing. I don't know if I should say as a brand, but I'm growing because of you guys. Thank you. But ke ivisa yona ayika approve. Sisabona ke uba iya approve, guys. Donations are allowed, people.
pocket money bekunzima kwa uraise imali yevisa bethunana ndi-aplayele late nje because yo wow ewe iyarefundwa yona but you pay for yourself qala, and I had to pay for a premium rate because ndi-aplaye late. Otherwise please donate pocket money kaloku umntu uyaphiwa umphako andinawuwela ulwandle kanti uyayiva ke ngo khanirhumeni kudala ndinenzela bethu ncamagwini. See you on the next one. Bye.